Ketika datangnya bulan Ramadan, kegiatan utama nang dilakukan selain berpuasa adalah membaca Al-Quran. Bulan Ramadan adalah Al-Quran, maka dari itu hendaknya seorang muslim memberikan porsi perhatian nang lebih terhadap Al-Quran di bulan ini. Bulan Ramadan merupakan bulan nang ditunggu-tunggu oleh seluruh umat Islam. Bulan nang penuh dengan keberkahan di mana setiap perbuatan ibadah nang dilakukan akan mendapatkan pahala nang berlipat ganda. Namun ada nang perlu diperhatikan, yaitu sesuatu nang bisa dilakukan wan dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam menjalankan puasa. Bulan Ramadan merupakan bulan nang ditunggu-tunggu oleh seluruh umat Islam. Bulan nang penuh dengan keberkahan, di mana setiap perbuatan ibadah nang dilakukan akan mendapatkan pahala nang berlipat ganda. Namun ada nang perlu diperhatikan, yaitu sesuatu nang bisa dilakukan wan dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam menjalankan puasa. Ustadz Matnur Ibrahim dalam tausiah jeda tarawih malam ke-16 Ramadan 1440 Hijriah di Masjid Sentosa, Jalan Cendrawasih, Banjarmasin Barat menyatakan, seperti dalam bulan Ramadan, Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam telah mencontohkan kepada umatnya amalan sunnah nang dapat dilakukan pada bulan suci Ramadan, salah satunya adalah membaca Al-Quran, karena Al-Quran pertama kali diturunkan pada bulan Ramadan. Sehingga jika datangnya bulan Ramadan, kegiatan utama yang dilakukan selain berpuasa adalah membaca Al-Quran. Menurut Ustadz Matnur Ibrahim, bulan Ramadan adalah Al-Quran. Maka dari itu, hendaknya seorang muslim memberikan porsi perhatian yang lebih terhadap Al-Quran di bulan ini. Bahkan keutamaan membaca Al-Quran yaitu sebaik-baik manusia adalah urang nang belajar Al-Quran wan mengajarkannya. Dikarenakan Al-Quran adalah firman Allah Rabbul Alamin. Al-Quran merupakan ilmu nang paling utama wan paling mulia, maka urang nang mempelajari wan mengajarkannya adalah urang nang terbaik di sisi Allah Ta'ala. Keutamaan lainnya, ujar Ustadz Matnur Ibrahim, Al-Quran adalah sebaik-baik ucapan, urang nang mahir membaca Al-Quran akan bersama bubuhan malaikat, wan rahmat jua ketentraman akan turun ketika berkumpul membaca Al-Quran. Namun kewajiban membaca Al-Quran, ujar Ustadz Matnur Ibrahim, kada hanya berhenti di satu waktu. Setiap saat wan saban hari tentunya diperintahkan Allah untuk membacanya wan menjadikannya pedoman. Tetapi membaca Al-Quran di bulan Ramadan tentu memiliki keutamaan tersendiri. Membaca Al-Quran di bulan Ramadan memiliki keutamaan wan kekhasan bagi seorang muslim. Sekali membaca surah Al-Ikhlas. Waktu ibadah dalam bulan Ramadan adalah membaca Al-Quran. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Karena di bulan Ramadan diturunkan Al-Quran sebagai petunjuk dan penjelasan petunjuk. Nabi tiap malam datang Jibril kepada beliau untuk mengulang kaji Al-Quran. Makanya kita disuruh juga banyak-banyak membaca Al-Quran dalam bulan Ramadan ini. Minimal sekali lah hatamnya, atau dua kali atau tiga kali hatam dalam bulan Ramadan. Kewajiban membaca Al-Quran, ujar Ustadz Matnur Ibrahim, bukan hanya waktu tertentu saja, tetapi Allah telah memerintahkan untuk membacanya saban hari untuk dijadikan pedoman gasan sabarataan urang.